Yo, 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 berjumpa lagi bersama saya. Di video kali ini saya akan bersama Anda. Ada video lucu dari beberapa rekan kita malam ini. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Ramli, kenapa ki? Mana Burhan? Di dalam ki, di dalam ki. Apa na bikin? Mangisap ki le, mangisap ki le. Serius ko? Iya. Tunggu ma pale. Ayo bersama ki. Di dalam ki, nonton. Apa na bikin? Mangisap ki le. Bodoh. Oh, jadi ini mi nu bikin, Burhan. Sakitna. Tiap malam nu isap leng. Deh, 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 kodong. Kurang ajar mentong inanna. Apa tuh? Jangan bentak ka, Burhan. Mamamu ka ini kasihan. Dari situ lahir kau. Tai kau memang, Mansa.